Assalamualaikum semuanya. Malam ini saya akan mengajak keluarga makan di roti bakar 88 yang berada di Kecamatan Pasar Kemis, Kota Tangerang. Untuk hari ini, ayo kita masuk ya bersama channel Divakia. Ayo, let's go, kita masuk. Kita akan lihat keadaan yang ada di dalam. Anak, istri, mbak saya semua udah ada di dalam. Ayo kita lihat ya. Roti 88. Oke. Yuk kita lihat ya. Ya. Caca makan apa? Coba lihat. Caca hai. Coba bilang. Coba. Hai. Ya. Bagus dong. Tangan kanan dong. Nah. Selamat malam semua. Hari ini kita makan Makan sama papa sama adek Tia sama Waita. Acak kemarin apa ya, jadi lupa loh. Entar dulu mama tulis dulu. Tia. Ada menu. Oh, Ya. Dek, mana dek? Pilih dek. Kalau ada Wih. yang kelepotan itu ya, itu aja. Mama pilih dong. Kentang. Ini ada kentang loh. Iya. Pilih. Coret dulu dek. Oke. Kentang. Kentang goreng. Kentang goreng sama Kentang roti goreng. bakar. Kentangnya berapa? Kentangnya satu Dua aja. lah, dua lah. Itu ada minuman apa sih tuh? Hah? Cari sendiri. Itu Pak Jatuh. Mau? Iya, ditulis dulu. 5 aja. 5 aja kan kita Dua apa? kita kan berlima. Iya, mau. Kita kan berlima. Iya. Aku hitung ya satu. Sini kita lihat Son. Kita lihat Son. Sini. Sini gendong. Satu, dua, tiga, Kentang goreng dua. enam. Kamu mau apa? Ada roti, nasi goreng. Kita lihat ya. Roti bakar 88. Apa? Sini. Dingin. Beri lo baju. Aus. Lakinya di sini. Dah. Ayo jalan. Makanya sini mesen penulis. Ayo. Ayo apa? Ayo jalan-jalan yuk. Penulis itu. Ayo jalan-jalan yuk. Semoga apa? Roti lagi. Basing. Ayo jalan-jalan yuk. Ayo jalan-jalan yuk. Awas jatuh. Mau kemana dek? Tuh, ada mobil. Ada mobil ya? Ya. Ada mobil dek. Wih, mau jalan. Mobilnya jalan. Oh, mobil. Ada mobil. Mobilnya. Awas jatuh dek.